lo que pone ahí, me cago en la puta. ¿Eh? Test stream. Ya, pero solo grabo una hora. Igual sí. Sí, nada, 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 no te preocupes. Un poco picado. Venga, eso no le igual. Pone algo de suscripción y te cobrarán dinero, que les den por culo. Ya lo miraré. Es que hay tres. Hay una que va con ordenador. Y hay dos con móvil. La otra la probé y me daba mucho fallo. Entraba, no conectaba la cámara, tenía que volver a salir, no sé qué. Esta funcionaba mejor. De todas maneras, en el descanso tengo la aplicación, la otra. Hay que bajarlo un poco. Este hay que bajarlo aquí un poco. Igual. Ahí. No, este no lo aprietes mucho porque si no luego no gira. Ese me... Sí, sí, va bien. Si lo aprietas mucho, luego no gira. Oye, más o menos una hora que será para el descanso. Va, no llega. Luego, a ver si hay manera de enlazar, a ver aquí la... Es la prueba, hoy es la prueba. Ay, está con un móvil que no tiene ni, ¿no? Es que me iba a sacar una cámara de... Sí, sí, sí que está bien. Nada.